Mơ̆ng tơlơi ta anai tŭ. Mơsang. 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 Wơ̆t kơ anai kơ anai. Mi lah. Lah čim. Mi lah, lăng lah. Khăp mơ̆ng tơpai anai. Rai wai anai ƀing hĕ. Ƀing arăng mơ̆ng glông ih lăng lah. Nah. Ơ, kơ lăng tăt lắm ấy. Quay, mơ̆n quay, quay, quay. 24 lăm, 24. Lah, čuai kơ lah, lah anŭn. Arăng tŏk anŭn. Ră anai kơnam pơsat ơi kiăng yơh. Kiăng yơh. Kơtê. Ƀing dih tơ mơ̆ ui ƀing dih anai. Klâo ñu dih. Ƀing giăng yơh. Sini. Thợ chính anai. Ƀơ̆ng tơbai ia anai nă. Črơi, črơi, črơi. Anai, anai. Anai, huă asơi. Tơ ƀing mơ̆n sat anai, huă asơi anai nă. Ƀuh abih ƀô̆ đa tăm yơh. Mĕt. Im nă. Ră. Review ñu anai nă. Pô. Anai nă arăng ƀuh yơh wĕ. Mĕt pơdơ̆ng pơ anai yơh. Pô, lăng anai pô ba ji. Pô. Anai, anai, anai. Čai. Đe pô, đe plei nă. Plei kơ, plei glung anai, ñu đe plei ring ta. Cái điện thoại người ta quay kơ, ih, đah biă lah. Yơh, anai, đah.